In May 1951, the NNC launched a plebiscite in Nagaland, which resulted in 99% of all Nagas endorsing complete support for an independent Nagaland. Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole aha etu hoile toh, moi nijor asurit lage nimite moi etu ekta etu video etu banai ase. Etia moikhan social media te ebar sabi, group duta hoi kena plebiscite te etu celebrate kuribole etu program duita he ekdom bhal banai kena thaka etu dikhi ase. Moi etu sai kena ekdom asurit lagise. Ki nimite he enaka duta group hoi kena etu celebrate kuribole ase? Naga manu 1951, 16 May te Naga manu 99.9% etu paise hoi kena claim kura. Etu tu khali ekta he thakise nohoi. Moi etu bhabi ase. Aru kinaka etia duta group alag alag hoi kena etu celebrate kuribole ase? Etia Naga manu khan, intellectuals khan, ebar etu thik bhabi sabi. Etu Nagaland te saise hoile, Naga leaders khan hi Naga manu ke tani kena khushi khushi jaga te ja laga bishi dikhi pai ase. Political leaders khan hobi, religious leaders khan hobi, civil society leaders khan hobi, apuni khan ki hosa ase etu najani kena manu khan ko logo, manu khan mati logo, eku nabhabi kena ja laga etu bishi dikhibo pari ase. Study kuribo lage. Etia Naga laga situation ekdom digdar hoa laga, hosa bujibole ekdom digdar hoa laga time te ase. Hoilebi back to history. History te najale, history te jai kena nasaile, kontu hosa ase, etu dhuribole naparibo. Program kuri nathaka ekta jaga tu hoile Chedema te hobole ase. Ekta program tu hoile MBCC Conference Hall, Kohima, tate hi hobole ase hoi kena dikhibo parise. Naga manu tu ekta hi ase. Aru kinaka etu duta plebiscite te etu celebrate kuribole ase, duta party? Naga manu ebar thik aru bi bhabi sabi na. Naga manu sovereignty, Naga manu freedom hobo hoi kena monjur hoi kena sob manu bi etu plebiscite etu loa laga moikhan etu hudibo parise. Aru etia Naga manu laga mati te faction alag alag, group alag alag hoi jaise. Aru group alag alag Indian government logote talk kuri thakise. Under Indian Union te thakibo, under Indian government te talk kuribo hoi kena faction alag alag bishi thaki jaise. Aru kunba manu etia bi sovereignty lobo, sovereignty nahole Naga manu toh nahobo. Naga manu toh already independence declare hoi jaise. Leave us alone. Ami khan etu he rukhi ase. 1951 tu ki nimite kurise? Aru etia alag alag group khan ki hoi kena ase? Tai khan manibo lage na nalage? Tai khan bi nijor ke etu janibo lage laga. Ami khan Indian government logote talk kuri thakise. Ami khan etu plebiscite te etu lobo naparibo. Nijor ke etu janibo lage laga ekta ase nohoi. Naga manu ekbar thik bhabi sabi. Hoile bi poila Naga manu 1951 te ami khan sovereignty, freedom hobo. Etu hoi kena etia tat bi tate khara kuri kena aha khan toh apuni khan toh right ase etu celebrate kuribole. Ami laga opinion toh moi etu thaki ase. Moi age laga video bi etu ekta banaise. Naga manu khan, intellectuals manu khan, ebar etu thik bhabi sabi. Etia Naga leaders khan hi dusra jaga jaga tani tani kene bishi lamba lamba hoi ase. Ebar again and again Naga leaders khan, civil societies khan, religious leaders khan, political leaders khan, apuni khan ebar etu thik bhabi sabi na. Jodi India te talk kuri kena thaka group khan, apuni khan etu plebiscite te etu manibo hoile, apuni khan laga demand etu withdraw kuri dibi na. Etu ekbar thik bhabi sabi, Naga manu leaders khan. Bishi manu bi moi ke biya pabo pare. Hoile bi, etia hosa kobole time hoi jaise. Hosa kobole eku na boi nakhabo lage, Naga leaders khan. Moi choto manu ase. Hoile bi moi hosa kobo lage. Hoi kene moi kiman tak moi pare, moi etu kobo hoi kene aha laga manu ekta hi ase. Aru Naga manu laga Independence Declaration Day, etu bi bishi group etu celebrate kuri kene ahe. Ekbar etu thik bhabi sabi na. Naga manu toh already independent nation hoi jaise, already declare hoi jaise. Hoile bi etia tat bi India manu moikhan ke force kuri kena etia tat bi thaka laga. Naga manu toh jabi koile bi takhan bohi na, Naga manu ke nachari kena thaka laga. Etu te thaki kena ase. Aru etia etu laga bi eke ase. Group alag alag khan every year Independence Day, 14 August, etu celebrate kore. Independence laga meaning toh hoile freedom etu ase. Kon bi moi ke rukhabole napare laga etu laga ekta ase. Hoile bi etia group alag alag bishi group bi under Indian government logote hi talk kuribo hoina thaka. Apuni khan ekbar leaders khan etu thik bhabi sabi. Apuni khan etu 14 August etu manibo lage na nalage? Etu bi ekbar thik bhabi sabi na. Apuni khan jodi Indian government logote talk kuribo hoile 15 August etu hi apuni laga independence etu manibo lage nohoi. Aru kon manu etu sovereignty lobo? 14 August 1947 te declaration kura etu te khara kuri nathaka apuni khan etu manibole toh right ase naki? Moi etu bhabi ase. Etia moikhan deeply, thoroughly Naga history etu sai kena aha time te bishi jaga te bi etu nahoa laga kam kuri kena thaka, ulta kuri kena thaka laga. Kunba toh black ase, hoile bi white logote jai. Kunba toh white ase, hoile bi black logote jai. Enaka bishi pai kena ase. Apuni white te jabo hoile white te sida jabo lage. Black te jabo hoile toh black te sida jabo lage. Etu miss kuribole toh naparibo. Moi etu bhabi ase. Etu para Naga leaders khan, factional leaders khan, political groups khan, aru organization alag alag thaka khan, ekbar thik bhabi sabi. Aru kon toh hosai ase, apuni khan etu thik bhabi kene kam shuru kurile etu bishi bhal hobo. Naga manu laga etia plebiscite day aru 14 August etu celebration kura India manu khan toh moikhan ke sai kena hanshi thakibo, moi enaka bhabi ase. Ki hoise Naga manu leaders khan? Apuni khan bishi manu bi qualified manu ase, high qualified manu, intellectuals, intelligent thaka manu ase. Hoile bi apuni khan ki bhabi kene ena laga kam kuri thaki ase, moi etu tu kobole napare hoise. Aru moikhan laga ekbar sabi, 1918 te Naga manu laga independent laga vision etu paise. Aru 1929 te etu Naga club khan vision toh hali dise independent laga. Aru 1951 te 16 May Naga manu laga plebiscite etu. Moikhan sob manu bi etu laga ghas, etu laga vision toh uthai dibo lage. Etu hi lobo hoi kene pani halia, sob manu bi ahi kene pani halia nishina moikhan etu kurise. Hoile bi 1954 to 64 majote Indian government toh Naga manu laga vision etu ghas uthi kena thaka etu bar bar kati kena phelaise. Aru jai kena 1960 te NPC, Naga People's Convention laga, Naga manu laga ghas ulai kena thaka toh bishi kati dishe, bia para kati dishe. Etu nishina Naga manu vision tu hoile tu independent ase. Ghas te uthi uthi kena branch alag alag hoi nishina. Etia tu bishi hoi kena ase. Hoilebi etu laga ghas vision, etu laga roots etu murishe hoile branch khan bi sob muri jabo. Kile mane branch khan etu roots para, etu laga ghas para uthia nimite. Ketia tai laga roots etu muribo, tai ketia tai laga ghas etu muribo, automatically branch khan sob harai jabo aste aste. Etu nimite Naga manu khan, leaders khan, moi aji ekta question kuribole mon ase. Etia duita party, ekta Chedema, ekta NBCC conference hall, etu plebiscite lobole thaka laga, apuni khan ki bhabi kena ase? Kon tu celebrate kuribole right ase? Apuni khan niche te comment section te likhi dile bishi bhal hobo. Aru last te moi koi kena jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. Etu tu bishi important ase. Moi etu promote kuri kena jai thakibo. Aru aji laga question moi etu kuribole mon thaka, etu hoile, ketia Jawaharlal Nehru aru U Nu, the Prime Minister of India and Prime Minister of Burma, tai jun etu Nagaland Kohima te punchise, ketia sal te? Etu likhi dile bishi bhal hobo koi kena moi aji etu ekta question kuri ase. Thank you all. God bless Nagaland. Good night. 1951, the NNC launched a plebiscite in Nagaland, which resulted in 99% of all Nagas endorsing complete support for an independent Nagaland.